Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya lidar Abu Ammar Jununi. Allah íbar rahi gorí douk. Zedún sáñti báiyain asé, bekkúnore Allah uddár gorí douk yíanottú. Arkanor zobinor mazé asanor sáñte Allah sáñti yían mazé loi zai douk. Hárottu dua gorír. Amir sábor zikirot, fikirot, Allar hañsé duat, Allaye hárottu raikké. Aziya koum ine maa boinor zulum, inore keéngorí foóraye onora buzógoi, in insánor zonom no, na insán, na januar, na kessú. Ó báiyain, kessú báiyain de hoóde, mani ítarare zeéngorí goróggoi nohoiyó, eno keéngorí tuáñra nohoiyó, táiba tuáñrar muúntu aiyé zodi fottón dile, tuáñra nohoiyóre bordac gorí faribá né nofaré. Ó báiyain, maa boinor zulum goijjé dé 9 October 2012, ín bekkín tulí diyé no, gurú ma tuáñra dikkó to. Añárar maa boinor dud kaitté, sena gorí lenda fuñda. Yar baade haçi kuñçi kuñçi fillé. Yar baade oinor thalar maá fuain mela der. Thal thal darbar thal thalai efan. O zinta zalai diyé dé enti zargoi dé entu bari mari kum mari mari félar. Toi hondilla hon kissín zulum burai. Lenda fuñda añárar maa boinain. Ó Allah. Aze gura gura fuain zor gorai diyé, holla haçi félaiye, óine juan boinain, ó Allah, aijja e gairot, e koum inottún nai dé, e koum inottún nai dé, yar baade yó nizor koumore zulum gorí fare dé, bazi ókkol, maa boinor gairot nai dé, in ki insán, ki musolman, ki kafer, ki ar oinno zat, onora buzógoi na duniya iyanor mazé. Yar baade yó nizor koumore tará zulum gorí fare. Yar baade yó tará bordac gorí tái fare. Ín ki haça, ín ki zulum, duniyar mazé 2012-ot, 9 October-ot, ín duniyar mazé nai dé zulum. Onora itihas no fode, tuwai no fode, maa boin mari félaiye dé, haçi félaiye dé, bái boinain. Óine hoto házaro nai aró tuwai no fode. Asé né, hoto házaro tuáñra endilla beggín tuwai faiye buli hotá asé? Nai dé no ni. Toi aró hodún manúic añzi giyé, hodún manúic añzai félaiye, hodún manúic duniyaittú afát gorí félaiye ítara nizor koumore. Tuáñrattú endilla ek zorabor gairot nai dé duniyar mazé, endilla insánor bútore endilla fiçi háiya ek zorabor gairot sára manúic duniyar mazé añárar koumor bútore dahá zar dé. E fitibir mazé, duniyar mazé añára ar hono mikká no dekí, bana añárar koumor zatore dekí dé. Yar baade yó nizor koumore zulum gorí fare. Mane, e zulum ín dekíyaré duniya iyanor mazé bordac gorí no fara no foribó né. Átiyar doijja tonzim, o tonzim, hé tonzim. Ar hodún lidar basi basi táke, lidar basi basi táke. Hé? Lidar basile zobin fa, lidar basile maa boinor izzot kodor rakí fare, lidar basile mani sade giya bodola loi fare. Lidar basi basi, tonzim badi badi, lidar basi basi, tonzim badi badi. Tuáñrare koume zulum gorat tákok, Mog Bormaye zulum gorat tákok, maa boinore tuáñra tonzim badat tákok. Ar nosolor ham endilla niki? Rohingya nosolor ham endilla niki? Rohingya nosole in cíki dene, in zane dene, in zane dene. Tonzim badaiye. Ene lidar basai tuáñrare ki bái? Tuáñrattú lidar kiyólla ladde? Lidar kiyólla ladde? Baár decor mazé lidare ki haz goijjé dé ekka dahái do sai. Baár decor mazé lidare ki haz gorí fare dé ekka dahái do. Nizor zobin sára. Tuáñrattú lidar ar kiyólla ladde? Lidar hoçé, lidar duniyar uore asé dé no ni? Lidar hondilla bone dé yían tuáñrare daháiye dé no ni? Allarottú dahái diyé dé no ni lidar hondilla bone dé? 810 bosór zongolor bútore táki, aijja ocúkore bordac gorí no fari Bangladec zobinot aiccé bari yíanor mazé golai aijjé dé. Óine? Tuáñrare lidar hondilla daháiye dé no ni? Baár decor mazé lidar hone manedde? Baár decor mazé lidar hotá hone fúnedde? Aijja baár decor mazé lidar boni koumor faida ki gorí faijjé dé, koumore ki goijjé dé, tuáñra yíanore ekka dahái do sai. Hók hotá hoilé saade koume tuáñra hoóde tumen lagai lagai, tuáñra hoóde attack gorí gorí no ki bointo no dode, onno héng hoóde. Héng hoibá aró, héng hoibá ya. Kessú bái ende aró hotá yían hoibó. Lidar hodin héndilla no, baár decor lidar mone hoilé awam uggwá lidar íba, íbattú, buijjó né, elóm no táile maincóttu hélom táka foré hoódde. Omar bái ene kol, maincóttu elóm no tákile hélom óile táka foré héng hoóde no né, bái ende. Toi hélom zodi táke dé óile koumor lidar awam manúice boni fare hoóde dé, hélom táka foré dé, buijjó né? Lekáfora nozano deri tuñí, lekáfora nozanileyó, lekáfora kessú nozanileyó, tuáñr tuggúa sóiyi manúic tuáñr gañt tákile ói zagói. Buijjó né, imandarir sáte. Buijjó né, goni fare. Yá tuáñrattú hélom táki, elóm táki hélom uddúa nái. Duniya yiánor mazé bana lidar basó, bana tonzim badó. Iín tuáñra ki goró dé? Eé, endilla niki gairot, endilla foñsa ham. Lidar baár decót óileyo, lidare ekku dhakor mazé koumoré, ekku baror mazé ettefak gorí fare, ekku baror mazé ek tebilot aní fare, ekku baror mazé jihádotot loi zai fare, lidar hodin. Buijjó né? Lombor wanor mazé tuáñttú imani gairot táka foribó, lombor Allar dhor táka foribó, Rosulor torika lowa foribó. Buijjó né? Koumoré zulum goré dé iín bordac gorí no fara foribó. Lidar hodé íba héndilla. Híinoré hodé lidar. Buijjó né? Zair bar hone ki gorédde, tuáñttú ítalla larái gorí fara foribó. Tui añár koumoré zulum kiyólla goittí? Toré ki goijjí dé añára? Añárar hosúri ki faiyódde tui? Añáráre zulum kiyólla goijjé? Endilla endilla hotá hoiyé uggwá koumor bútore lidar asé né? Tóu lidar haré manodde, lidar haré tulodde? Baár decór lidare goijjé dé ki? Baár decór lidare ki balgán hári faijjé dé añárar ká tuáñra deháito sai. Koumor gaye koum dóco, decór gaye dece dóco, céc ói giyé dé dua, baár decór lidare har bal háijje dé ekkánar gán añára dehái faribá tuáñra? Dehái faribá né? Hétolla añára baár decór mazé ziín lidar bonibó, iín honó hálotor mazé añára no mani né. Lidar óileyo, buijjó né, hái dhoilla tonzimor mazé bekkún asé, zar zagar te manúic, buijjó né? Lidar bonileyó, uggwá thatta rum bonileyó, ziín bonibó goi, Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore asé, taráttu Ingilícot boyan de diya asé, Borma hotát boyan de diya asé, fura duniyaré zanai de diya asé, sairó zubanor mazé tará bekkín boyan de de, bekkún lidar, bekkún zaga bazagar manúic, bekkún héttu bonibó de, Arakan Rohingya Salvation Armyttú bonibó de. Híbar mazé ze zaiyaré bait óibo, manúic héttu boni faribó de. Híbar zaiyaré bait no óiyaré, óra zoura tonzim badi badi, baár dece dece lidar kolebo de, hín honó hálotor mazé hínor hañsiyó zai no faribó, lidaror tokka dhake, dhake dó zai no faribó. Tuáñrare akiri hotá. Lidaror tokka de añára mani de, haré hoi fare né? Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré uggwáre mani de. Tarár bútottu lidar baade foreign minister, high minister, mone de, hín bekkún héttu bonibó de. Hotár montiri bekkún héttu bonibó de. Honó mikkáttú boni no fare. Tuáñra yián ókkore buzí lo goiya. Buijjó né? Añára honíkkare no mani. Ze sóiyi ham goríbo, híbare átot loi, híballa zan foran dibo, e elómdar zibáye híballa zan foran di félaibo, híbar mata hátot zai ham goríbo, añára e híbare maniyum, híba boni faribó. Yar baade aró leder feder, óra zoura, kuzat muzat, dece bidece lidar bonibo, dece bidece tonzim badibo. Iíne koumor bálai goijjé dé añárar duniyar mazé itihásot nái. Iíne faida gorí ainní faijjé dé nái, uggwá koumoré basai faijjé dé nái, uggwá koumoré ek tiras faní di faijjé dé nái, kessú gorí faijjé dé nái. Arakanor zobinor mazé kessú gorí faijjé, nac gorí faijjé dé, nac, ekkore nac, nac. Murungor dól biddúr iddú hára fela faiyé, ekkore nac gorí faijjé, héddur gorí fare dé. Koumor lidar ziín bonibó, dece bidece iíne héddur gorí faribó dé. Kiyólla híte zobinor bútoror hál haliyó no zaníle, zobin no dekíle suke híte, koumoré zulum goródde hín no dekíle, nizor théngor tolor zobin yían zodi no deké dé, zobinor harakat hondilla solodde, koumor zulum hondilla solodde, híte zodi suk dahá no deké dé óile, híte keéngorí lidar bonibó? Híte zetún boyan dibó, tar hétun, bos boyan fúrai giyói, te baár decót dé, tate baár decór fikir ói giyé goi. Hotá buijjó né yá? Yían mani tuáñrare boyan don mani, tuáñrare nicót goron mani, yían ki tar feçolla dilo diya. Buijjó né? Yían sodori, yían sodori dilo diya tuáñrare, yían loi tejara kúli dilo diya. Hotá buijjó né? Héddur. Híte yían, héddur tar foicá, héddur hamon. Iín feçolla goi aij foijjonto añára buzí yían zodi no fari dóile, ar koumor ham goríya boni fariyum né añára, honó hálotor mazé no fariyum. Buijjó né? Iín héndilla, zobinor bútore zibáye bonibó koumoré zulum hone gorédde, koum uwá cátir accá hone táikke dé, zobin yían hondilla ói giyói dé, hondilla accíl dé, zobin hondilla gorí félai dé Mog Bormaye. Iín zettó dekíbo, e zobinor bútore e lidar íbattú imani zettó gairot baribó, zettó imani jozba aibó, zettó himmot aibó, híte hál haliyó dekíbo dé, suddor suke dekíbo dé, e híte híte lidar boni fare, hé híte lidar héçe zai bone dé, híbare hoó dé lidar, buijjó né? Híba lidar boni fare dé. Hé hon boyan di, hé hon boyan báñgi fúañre fúañre zodi fúraiyére, tar fikir loi, tar zikir loi ere te duñret dóile, híbare lidar hoó no za. Híinore maincé hotá no loibo, no funibo. Híin honó lidar no, híin lidar no mane maincé. Buijjó né? Zettún eke buzí fare te zindigi kiyamotor maçot uddú no manibo. Hotá buijjó né? Assan loi zobin loi bec hoó foribó, decór bútore zai hál haliyot saiyóre koumor haliyot, dec hondilla óiye, théngor tolot zobin hondilla ói giyé goi, mani te añár fara hondilla ói giyé goi, añár koum hoçé, honnúa hoçé ói giyé, honnúa tuáñra bái, iín goijjé dé hone, híin hítattu bekkún yate aibó, bekkún dekíbo híte. E híte lidar boni fare dé, híte lidar ham híte gorí fare dé. Buijjó né bái añí? Zetunot bul laiggé, zettór hé niyot, eé? Baade saade koumoré bácon uggúa di, baade thiañ hoóggua hamai félaibó yá. Hamai baade tar fikír loi te duuribó. Baade koume buzédde ite añárálla ham goríbou, ite añárálla endila goríbou, ondila goríbou. Gorédde noné, goríyaré hoddúrot ainné, tuáñra suke yar baade yó buzí nofarór, goríyaré onoráre hoddúrot ainné, hoddúrot tokka ainné. Eé, ekkuare sagoror mazé félai diyé dé noné. Mor báiyain, zikká za híkka thér amot fori táikke man thal thal fori no táibo, hono hálotot ma thal thal fori no táibo. Ín óilde mujahidinor sifot, mujahidinor nezam. 10 zon, fañs zon, 20 zon, 30 zon becottú, buijjó né? 15 zon, héndilla héndilla, 12 zon, héndilla héndilla tará borat óiye ek zagat hodún hodún táibo dé. Hotá buijjó né? Hé 10 zon fañs zon loiyaré honóggua tarár ducmon baijjé hén hoilé mottor tará 10 zon fañs zone ek dhái fañs zoinna dhaiba, mujahidinor dhaiba fañs zoinna. Híbe larái goríbo dé 100 zone goré bangori goríbo. Hotá buijjó né? Kaferoré cégocco don, kaferoré dúka don, kaferoré mari faron, jahannamot don, 100 zone larái goré bangori fañs zone goríbo. Híbare hoó dé mujahid, mujahidinor nezam óiye dé híyan. Ói kaferor dóilla baade oinno giyar dóilla héndilla thal thal zikká zai thal mari no táibo. Toi kaferor thalot mariyaré kor fúrai no félaibo, táile fúrai félaibo. Hétolla óilde báiyain, íba óilde mujahidinor sifot. Hétolla hítara honó mikká tuáñra endilla fúinno dé asó né? Ekkuare 200 300 loiyaré tará larái goijjé dé, mujahidinor fuain 200 300 asé. Héndilla aij foijjonto fúinno dé asé né? Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore uitará 500 óile itará becottú 30 zon, 40 zon táa dé. Híine ekkuare 1000 maincé larái goré bangori goré dé. Báiyain, deikkó né hálot? Íba óilde, híin óilde báiyain, mujahidinor nezam soli fara fore, soli zana fore, kiyólla añára taráttu dekíyaré, tarár hálot dekí, tarár maramari dekí, añára héntu buzí farir dé. Hotá buijjó né? Tará sair fañs zone goríbo dé, ekkuare sair fañs cóte goré bangori maribó tará. Ek bilor mazé ezzon ezzon zaiyaré goríbo dé. Ek dhákottú ezzon ezzon, durottú durottú, héndilla gorí goríbo dé. Ekkuare Moge tháre dekí, itará házaro manúic asé, beci manúic asé hén tháre. Buijjó né? Na. Héttu tuñí thal táile zedún manúic hóti óiba, sair fañs zone goríba dé, híbar mazé manúic hédun hóti no óiba. Noóile átikka ezzon gail táile dur héndilla ói fare dé. Ar báiyain cóhid óiye, ar báiyain gail óiye, híin uddúa bicí behole héndilla bout bicí mukabela muúntu dhaikka fori, bout bicí tará gírat fori héndilla óiye dé, héndilla asé diya. Hotá buijjó né? Tará nize cúddor suke bazabazi diyaré héndilla añáráttu báiyain dé cóhid óiye dé bicí hom, alhamdulillah. Ar hóti óiye dé bicí hom. Kiyólla tarár nezam, Amir sábe zendilla nezam banai diyé, hé nezam torika hín diyaré gorédde tolla Allaye taráre kamiyabir dórotot mali zadde, buijjó né báiyain? Hár uggúa báiyain dé, hár uttú dua goríba. Sukor faní furbe furi zagói, hotá hín hoilé, buijjó né báiyain? Moge zulum goijjé dé, hínor moto óile duniyai dahá no za, andár ói zagói. Hotá buijjó né báiyain? Aijja hé báiyain íne mujahidinor nezam híba loiyaré larái gorédde, hétolla kamiyabir dórotot mali zadde. Hé báiyain ín fañs zone ekkuare 500 loiyaré larái gorédde no tará. Tarár zan, tarár cóhid hé durot óibo dé, honódin fissá no zaibo, hé durot óibo dé. Héndilla mozbut goríyaré gorédde báiyain dé. Tuáñra deikkó dé no né, Sarammurottú Mog tin zon sair zon dóri loi aiyédde, mariyaré, hér hoó báiyain asé añáráttu. Hoó báiyain asé, onorá deikkó dé no né. Zor forfan mariyaré sairó dhákottú berai dóri, sair kunottú sair fañs zon zai, ekkuare berai dóri maijjé dé, ekkuare házaro zonor gór bangori maijjé. Buijjó né, Moge tháiye dé házaro manúic itará. Hén tháre. E kafer ókkolor, e zalem ókkolor himmot kengori báñge dé, sair fañs zone héndilla gorí báñge dé. Buijjó né? Allaye añáráre incállah kamiyabir dórotot, incállah nizor Arkan nize, incállah añára faiyum, incállah Allaye añáráre dibo. Bicí zulum goijjé añárar maa boinoré, bicí cóhid goijjé zobinor mazé, bicí zena goijjé e zalem ókkole, incállah añárar zobin Allaye añáráre dibo, añárar báiyaindor usilai. Hár ottót báiyaindolla dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.